Baa kok payah awak tahubuang jo Allah tu ko, padahal awak lai sumbayangnyo, karano nan disambah ndak tantu dek awak. Tu lai wajib pangana awak jo nan disambah tu Allah, kiro Allah tu ndak tantu. Ah, namo jo tantu dek awaknyo. Ah, iko lah nan dicari dek awak kaji. Taruih awak cari kaji ko. Mangaji awak, jaleh dek awak sudah tunai sia sabananyo nan awak sambah, dima awak tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. Ah, kalau jaleh tu dek awak, sanang awak dah teh. Nan manyambah tu masih ujuik am, ujuik am tu sipaik. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Baa tu sapo? Hayaik, hayaik Allah, ilimu, ilimu Allah, kudaraik, kudaraik Allah, iradaik, iradaik Allah. Samiak, basir, kalam sia punyo? Allah. Ah, itu nan bakarajo manyambah. Nan disambah zat, nan manyambah sipaik e, nan disambah zaik e. Ah, kalau awak nak mangaji, awak manyambah cek awak. Kan maka ketika e kaji namo itu. Awak manyambah Allah kato. Awak sadakah, awak naiak haji, awak nan umrah, awak sarolah e. Tu Allah manga, anak takan. Ah, lupo Allah sudah tu malai. Sabab awak je sarolah e. Ah, tu guno e kaji. Ah, dek karano wujud diri itulah, mangko ndak takana dek Allah. Ah, awak kaji jo guru tu. Awak yakini kaji tu, bahwa yang manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah, nan manyambah jo nan disambah indak banyak, indak baduo. Kalau baduo jo Allah hukumnyo syirik. Ha, tu. Di dunsanak yang berhormati, iko. Bana pulo taraso ado lo inyo. Ado lo Allah. Awak ado, Allah ado. Padahal Allah mangatokan, "Qul huwallahu Allah, Allah je ado sorangnyo." Ha, tu kini ko awak kecekan awak ado lo. Tu syirik jadinyo lai. Ah, bagi mereka nan mangaji, nan indak mangaji, indak lo tahu itu doh. Lah sumbayang e bara pulo, ceh. Lah baposo wak bara pulo, ceh. Iyo, lah bazakaik wak bara pulo, ceh. Iyo lah je tu, ceh. Ah, dek awak, dek lai mangaji, ah, iyo bacari kaji. Ah, tu nan manyambah jo nan disambah. Nan dipasambahan, ah, tubuah nan kasa. Tu mangko mandi janabat kalau awak junub. Awak haid, awak berhalangan, awak sudah hubungan suami isteri, mandi lu. Mandi junub. Awak dak ado berhadas besar doh tangko, baruduak. Berhadas kecil bauduak. Basuci, kumua-kumua, gosok gigi, basuci daripado najis. Kenapo tu babarasiahan alasan engkau? Karano ka diadokan kapado Allah. Sabab ka dipersembahkan ko disarahan, dipersembahkan segelas air, ah, diagiahan aia tu ka urang. Barasiah aia ko ni. Sabab jo ka dipersembahkan ka urang, tu barasiah ni. Takah tu lo awak, awak nan ka dipasambahan ka Allah tu tubuah nan kasa ko. Atu mangko basucian daripado hadas, basucian daripado najis, barasiah hati ni, hati. Urang paliang payah. Sakik jo ati tu mancaliak awak bari panga, kadang nyo baru sanak jo awak, eh. Ah, nan disakik ati tu, Ngku. Ubilih. Nyo ati ko panyakik ado duo mah. Ado ikbal, ado idbar. Kalau hati ko nyo madok ka Allah, nyo mambulakang ka dunia. Bilo hati ko nyo mambulakang ka dunia, nyo madok ka Allah. Ati wak ka dunia banyak madok, eh. Ka dunia ko banyak madok ati awak. Pasti Tuhan tabalakangan, pasti akhirat tabalakangan. Anyo itu tu, nyo pindah-pindah. Nyo ado ikbal, ado idbar panyakik ati ko. Tu sipaik, eh. Kalau nyo sedang berhadap ka dunia, lupo nyo ka akhirat. Bilo nyo berhadap ka akhirat, baru nyo mambulakang ka dunia. Ati kito. Ah, dibantuak ati. Lah baliak kaji. Ah, nan ka dipersembahan tadi tubuah nan kasa. Kalau tampaik engko, tampaik manyambah di tubuah nan namonyo a'yan sabitah. Jadi, kalau kito ka manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala, barasiah daripado najis, barasiah daripado hadas, barasiah hati dari kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabua, lobo, dan tamak. Ah, kan itu tu ndeh, ha. Alah awak usahoan tu, Ngku. Barasiah najis alah, Ngku. Barasiah daripado hadas, kan tuak teh. Babasuah, batua. Lah tingga lah sado-sado. Lah bausahoan tu. Apo tingga tu nyo lai, Ngku? Tingga lai yaitunyo maningkekkan keyakinan dan volume ibadah. Awak sumbayang qul huwallah jo inna a'taina taruih, Ngku. Abih suak ko baco ayat kursi kali tu, Ceh. Jadi tak kan itina taruih. Lah sumbayang ndak tenang, lah sumbayang Qul Huwallahu Ahad. Lah bosan lo muncuang itu ka itu, itu di luhua Qul Huwallahu Ahad lo je. Amanar Rasulu. Santiang tu. Ah, ya tu. Akhir surah Al-Baqarah tu Amanar Rasulu. Alhamdulillahillazi lah apa? Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda. Wa ja'ala, tansiponyo imam deh, Pak. Ah, tu baco ayat sumbayang lai. Wadduha, Alam Nasrah, Wattini lai apa? Itu muko kasuo awak basumbayang tadi. Ba tu, kalau di rumah nak tina terus, ya? Lai, Amanar Rasulu lai. Apa? Qul a'udzu birabbin nas lai. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas je. Ah. Lailatul Qadar. Ah, ya dah. Bagus tu. Sudah itu, alah awak sambah Allah, alah awak karajokan nan diredai Allah, kini tingga lai awak mujahadah lai. Babah lai haru. Tadi nak do ngaji ado kuku. Tingga lai mujahadah. Mujahadah tu mamarangi diri daripado buek doso. A nan paliang lasuah doso ko bagunjiang kalau induak-induak tu. Kalau laki-laki dak ado bagunjiang ko doh. Mota lai nyo. Ndak bagunjiang lah, mota namo itu. Kalau urang padusi pagunjiang, kalau urang laki-laki paota. Ah. Awak lo dah. Awak lo dah disarang aja. Jadi, inyo dah. Sarius nah gunjiang tu, ya. Ah, lawan liak. Jadi, kini kito kaji nan kaduo lai, nan partamo lah dibao diri baibadah. Kini masuak tu riadah, kaji kito dulu tu riadah tu. Riadah tu malatiah diri baibadah. Nan kaduo mujahadah, mujahadah tu berjihad. Berjihad ko tek malawan diri wak ko, ha, daripado bagunjiang. Patuik bingik ne, patuik sakik ati wak, patuik malatuih muncuang wak takako-takako cewak kene. Pi dek awak lai ado bakaji, awak tahan. Patuik manggabo, ndak manggabo awak doh tek. Ah, tu lah tatahan tu deh manidar. Andai lima. Ah, takeyok yang buat deh. Kanai onda. Digambah ko baa ko? Urang pacik ado muncuang urang tu. Urang suman. Minantuan deh tu, nandak gulai ayam eh tu. Didabiah ayam tu diagiah ke eh. Ko nak barindo gambah tadi. Kubah ka kubah je bagi. Itulah tu taleh ka taleh je bagulai. Ah, bagabo minantu digambah eh ya. Daki je tu makan tu. Kau dah digambah tu, tu dah gulai ayam. Yo, ayam tu dek panai, ya. Digambah ka rumah tu. Tampak dek awak. Aturan malatuih muncuang awak dek, ke. Ah, ulang baliak. Tu bantuak tu andai dunsanak, eh. Kan patuik bangih, patuik manggabo kau, pi ndak manggabo. Manga namo itu? Mujahadah namo itu. Mujahadah ko berjihad. Berjihad ko malawan diri daripado patuik badoso, ndak badoso. Tu namo jihad. Patuik diambiak, patuik dicacek, patuik sakik ati, patuik sagalo macam. Dek awak lai ado kaji saketek, ah, diusahoan diri awak, patuik ndak magabo, ndak magabo. Patuik sakik ati, sakik ati. Bila bauik ado urang je. Kok dilawan badoso. Yolah. Ndak terkendalikan hawa napasu. Cari dah awak, Nabi diludahi. Tapi, lai pernah tadanga Nabi maludahi urang? Iyo, iyo, iyo. Diludahi lai tadanga Nabi. Iyo. Pi nyo maludahan urang ado? Ndak ado. Patuiknyo kalau diludahan dek awak tu, ado urang ka ditampa urang tu je. Mambaleh, yo. Mambaleh. Nabi ndak ado mambaleh. Nabi mandoa aja lah, "Ya Tuhan, tunjuaklah paja ko, ya Allah." Yo. Kalau awak ndak, sakik ati awak deh. Manggabo awak ka urang tu. Baa tu ko? Baa manggabo awak ka, sabab sakik ati awak karajo. Itu nan manyakik ati awak. Ah, dek awak lai mangaji, ah, tu nan dikaji. Patuik manggabo, ndak manggabo tu deh. Tu bakaji namo itu. Ah, patuik dimaohnyo tu ko. Ado kecek urang, andie-andie, ni daro takah tu di urang haniang bukan andie. Pado awak bacakak, pado awak sagalo macam, ah, bialah awak bersabar. Innallaha ma'as, ah, kalau awak bersabar, Tuhan. Itulah tadi udah biar. Oh, lah bauik. Oh, uik jo miak. Oh, bawa kato ka uik patah. Kata paki dibuek ayam. Ama dia beredar, pi mauik ayam. Kata paki bauik. Nyo agak timbul urang tu, kalau ndak anu deh. Kalau ndak ado lo kesalahan ayam tu, ndak lo muai marambah tu. Hanyo sakik ati mancaliak ayam deh manidar tu. Bagak ko dicotok jo ayam tu. Ah, tu digambah je. Awak namuah tu mambah tu. Bagak dah bagak. Aduh, aduh, dia kaget bagi. Aduh, aduh je dia. Ah, tu namonyo mengendalikan perasaan, mengendalikan nafsu. Ya. Ah, jan manginan deh tu. Pas awak je lah, hai ditembak patuih lah. Tembak lah dipatuih ba je. Ah, nah, sudah tu, lah sudah awak riadah, lah sudah awak latiah baibadah, alah awak mujahadah, lah awak parangi diri daripado ndak mambuek doso lai doh, ah, baru masuak awak murakabah, yaitu nyo hati awak lai ka Allah. Kaji tu Mak Ripin, "Fa innama tuwallu fasamma wajhullah." Ka mano juo berhadok, ka mano juo bapaliang, di situ ado kebesaran Allah. Ndak Allah dah. Awak caliak gunuang, jadi kecekan Allah tu gunuang. Ha, di sinan ado karajo Allah. Dicaliak lauik, jadi kecekan lauik tu Allah. Cuma itu kebesaran Allah. Kalau ndak ado Allah, ndak ado lauik. Ndak ado Allah, ndak ado gunuang. Kalau ndak ado Allah, ndak ado alam ko doh. Kan itu kaji sabananyo. Ditando Allah ado tu apo ndeh? Komoduya ko. Kalau ndak ado Allah tu kajadian, maka amuah aja ado. Cek lah padi wak tanam tigo limo umpun je, limo batang. Ah, bisa jadi 20 batang, eh. Ah, cubo caliak bilo baranak. Awak yo heran lo. Cubolah unyian padi tu umpun agak saminggu, ah, bilo. Iyo. Alah, baubah je lah, gadang je, umpun hijau je tu lah, banyak je anak. Ah, tu kan, kalau ndak ado tukang jadian, eh, iyo santiang. Ah, tu, jadi dengan adonyo alam, dengan adonyo dunia, nampak dek awak itu ado karajo Allah. Jadi sangking dakeknyo awak jo Allah, tek, baa jo nan tasuo, apo jo nan nampak, mambao pangana awak ka Allah nek. Yo, sumbayang tu pun ado anu, yo. Ah, yo baru lasuah awak sumbayang. Dia manggarik dia. Yo ado jo lai, jo sumbayang-sumbayang awak tu Tuhan manggarak sano lai. Ah, sudah di murakabah, baru awak masuak tawajuah. Ko rukun tarikaik ko, riadah, mujahadah, murakabah, tawajuah, dan zikrul. Limo rukun tarikaik. Jadi kalau tawajuah ko berhadap. Kalau zikrullah tu lah beramal tu, tek. Kama-kama mancaliak takana Allah. Nyo zikrullah tu ado jo lisan, ado jo ati. Kalau jo lisan manyabuik subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ah, tu basabuik jo lidah. Tu zikir kalab. Kalau zikir lisan ko, kalau zikir, tu zikir lisan tu. Kalau zikir kalab ko, di hati je nyo tu, waniang aja. Ah, awak caliak je dunia ko nan tasuo, tapi takana dinyo Allah ni. Ah, tu kalab namonyo. Kalab ko kalbu. Hati tu nan mangana Allah. Hati nan mangana. Hati yang mangana Allah. Tapi kalau lidah, ayo tadanga di awak. Minimal la ilaha illallah. Ah, bilo tu ko. Kalau awak sorang deh, lembek-lembekan, tadarruan wa khifyatan. Lembek dan tadanga di awak je nyeh kalau awak sorang. Tapi kalau banyak awak baru, la ilaha illallah, la ilaha illallah dijaharkan. Basamo-samo di surau tu sudah bagarik kan, imam kan bagatik tu mah. Sudah Isya, la ilaha illallah, ndak dageh. Tapi kalau awak sorang aja ndak dageh nah. Baganti lo ayam bakukuak beko. Sumbayang tahajud malam, la ilaha illallah, sorang tu mah. Nah, kalau awak sorang tu berbisik awak dengan Allah. Kalau awak baduo mangecek kan ndak dageh, nah, awak duo je, bah tu. Tapi kalau urang banyak, dageh mangecek awak. Ha, kalau banyak awak dageh-dageh. Tapi kalau sorang je, lembek-lembek. Ha, jadi kalau zikir lisan, tadanga di awak sakurang deh. Samo jo baco lek sumbayang. Ndak sah sumbayang kalau muncuang awak ndak mangecek doh mintuo. Lu kan sumbayang ko mangamek je. Tu mandaguik duo kali. Tumbuah kuak ya, leh. Alo lah paja. Ndak ado rukun zikiri. Ah, urang nan dulu jadi imam, jadi rukuak pado imam, sujuik dulu pado imam, bangkik dulu daripado imam, itu nanti kapalo di akhirat diubah jo kapalo jawi. Pas kapalo jawi. Ndak buliah. Kok lamo imam tu sujuik, ikuik lah, tek. Nyo kadang imam tu kan ado beko di sujud terakhir tu ado doa. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, ado doa beko tu. Kok doa permintaan di ati, tapi ndak buliah sabuik muncuang dah. Ha, ndak buliah sabuik dah. Ha, kan agak lamo, sujuik tu lamo, eh. Aja dulu awak bangkik. Lamo ni imam ko dulu, eh, dan. Ha, tu jadi kapalo jawi, kapalo nanti. Batukar. Awak ko lampia bantuak jawi, tapi kok cubolah panjang bantuak jawi tu. Mamanjang muncuang. Ah, panjang aja muncuang, awak agak saeto, kabai ko. Alah jadi jawi deh. Kalau ingin deh jadi jawi, ah, egang je rambuik ko, anu. Iyo, po. Iyo, kalau ingin urang jadi jawi, elo muncuang ka muko jo iduang-iduang. Alah, jadi jawi tu. Ndak jadi kudo. Ditukar jo kapalo. Dulu pado urang abang baru. Kecewa azan musajik lah, lah azan bang. Awak lah salat je. Kiro, eh? Alah, sunat sunat je awak. Upayo awak sudah sumbayang baru azan bang. Tu nan azan partamo tu jamaah tadanga. Awak taladok mah. Mangaji subuh, bang, ada urang kata. Lah mangaji tadanga. Cek ko lah azan, eh. Ulang lah baliak. Ulang lah baliak. Macam dia lah jam tu mah awak ado lo mah, bang, awak kata kicu. Jadi, anu, awak ado buat gini mah. Apo, anu, alarm. Alarm HP gadang tu. Ah, lah, induak sanak yang berhormati, kito ulang baliak. Di kini masuk kito kapado tawajuah tadi, eh. Ah, sudah tawajuah, baru zikrul. Ah, tu rukun zikiri tu dalam sumbayang sagalo nan basabuik. Partamo, Fatihah. Sudah tu, nan wajib dibaco sudah Fatihah. La ilaha illallah. Sudah Fatihah, tahiyat. Sudah tahiyat, salawat Nabi. Sudah salawat Nabi, salam yang pertama. Ah, kurang tu jo limo mah. Mah kurang itu. Oh, nan partamo tingga takabia, eh. Nan wajib manggarik muncuang awak tek. Allahu Akbar. Jan tinggi nah, cukuik manjawek jamba. Allah. Tu manjawek jamba di masajik namonyo. Ya, ado tu. Ado lah, ado lah. Siapo jamba di kapalo, eh. Lah, lah, kerjanya. Ha, tadang pasti. Ado lah. Ado, tu ndak ado jadi masalah. Tu ndak ado dalam rukun sumbayang, kan. Ndak dulu lah begitu, ya. Alah jo sedek. Kadi jo lah, namonyo baik ka Tuhan jo. Cek Tuhan tu di muko, ya. Ah, dia lah. Ah, basabuik. Ah, tu namo baco. Sudah babaco tangko, lah sudah awak sumbayang sagalo macam, lah sudah sadolah, awak tambah dengan subhanallah tu batigo. Kau dapek apa Allahumma antas salam tu, deh, tu, Enceh? Apa, manyie tu? Allahumma antas salam wa minkas salam. Fahaina rabbana bisalam. Wa adkhilna jannata daras. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal. Lihat apa tu? Sampai wa ilaukum. Sampai wa ilaukum, eh. Sampai tuliju laila dapek. Ha, sampai ila rabbana subhanallah, nah. Ha, 33. Alhamdulillah, tigo, Allahu Akbar, 33. Yo. Sudah tu, lah sudah awak bazikir, sudah badoa, baru awak tafakur, sa'atan khairum min ibadati sanah. Tafakur ko takana Tuhan sangijau. Diyuik angok awak dalam-dalam, ko kaji paham. Baa caro mantiadokan alam ini ko, supayo nyato zat semata-mata masih wallahu adam muhad, salain dari Allah ndak ado doh ko, ternyato di ati awak ne. Baa caro ko, setelah awak lah bakurah, udah bisuak kan ngaji kurah, awak dari Pariaman ko. Dikurah diri awak, diyuik angok dalam-dalam. Allahu Rabbi, dilapeh lambek-lambek, Allahu. Tapi hati awak bicara, yang ado hanyo Allah.